Já, gott kvöld, kæri áhorfendur, hér á netrásinni á Skautafélag Reykjavíkur og verið velkomin í Laugardalinn. Ég verð með ykkur hérna þessar 60 mínútur og einnig mér til hliðar hann Jóhann Björgvin Ragnarsson. Blessaður Jóhann. Góða kvöldi, góða kvöldi. Við erum mætt hérna í Laugardalinn. Við eigum von á góðum leik frá báðum liðum. Viljum við fara í liðin aðeins. Við erum með í liði SR nr. 7 Alexandra Hafsteinsdóttir, nr. 8 Dagný Teitsdóttir, nr. 10 Örnu Friðarsdóttir, nr. 13 Sigurðardóttir, nr. 15 Kristín Davíðsdóttir, nr. 16 Tinni Þorbjörnsdóttir, nr. 19 Bríet Friðarsdóttir, nr. 24 Þórunn Sigurðardóttir, nr. 30 Andreu Backmann, nr. 43 Friðrikur Magnúsdóttir, nr. 54 Freyju Schaffer, nr. 88 Ylvi Bjarnadóttir og nr. 93 April Orongan. Og lið Fjölnis leikmaður nr. 5 Sigrún Árnadóttir, leikmaður nr. 6 Stefania Ósk Elisabethsdóttir, fyrirliðinn hjá Fjölni í dag leikmaður nr. 9 Kristín Ingadóttir, leikmaður nr. 12 Harpa Kjartansdóttir, leikmaður nr. 13 Lara Murphy, leikmaður nr. 16 Hilma Bergsdóttir, leikmaður nr. 18 Berglind Leifsdóttir, nr. 19 Eva Hlinsdóttir, leikmaður nr. 21 ekki með í dag, leikmaður nr. 22 Karin Þórisdóttir, leikmaður nr. 23 sem einnig ekki með í dag Teresa, leikmaður nr. 25 Elín Darko, leikmaður nr. 29 Sofía Bjarnadóttir, leikmaður nr. 35 Karitas Halldórsdóttir, leikmaður nr. 39 Telma Matthíasdóttir, leikmaður nr. 45 Emilia Rán Steinarsdóttir og leikmaður nr. 55 Guðrún Viðarsdóttir. Þá erum við byrjuð. Já, Fjölnir strax komið skot á mark. Það er unnið face við, sótið strax, vel gert. Guðrún niður í horn. Það mætir Kristín. Snýr Dagný sýnir góða pressu, flott þarna. Hann enginn að verjast og yfir. Týndi. Rétt fram hjá. Gott færi strax í byrjuleiks, það byrja vel. Pínu eitthvað. Það er nú bara búin að 50 sekund. Og Eva, rétt yfir markið, gott skot. Lítur ekki bjart út en það strax fyrir SR. Það er Fjölnir sem er ákafari liðina. Já, það komar og Friðrik að fara hann á stað. Finnum hvort það sé búið að kenna þessa spinn- og rammatekník sem Hákon sýndi hérna á HM í janúar. Jú. Sem hann gerði trekk í trekk. Hún tók allavega ekki núna. Það spurning hvort hún kendi ekki bara Hákon þetta. Freyja niður. Arnaði fyrst í pökkinn en missir hann. Misjöfn sending. Flott forecheck hérna hjá SR-ingum. Og skot, fyrsta skot SR og rebondi. Þetta er laus. Tími fyrir Bríet að skjóta. Og Bríet með skoti. Eva tekur þetta fyrir frammarkið. Og skauta bara með hann út. Vel gert. Og það ráða Sigrún, setur hann djót. Þetta er æsing. Og það er æsing. Fyrsta æsing leiksins. Þessi leikur byrjar nú vel, byrjar að krafti. Bæði lið búin að fá færi strax, bara ekki eins og 2 mínútur liðnar. Við áttum svo sem alveg vona því þetta búið að 4 leikir hingað til. Það er face-off í varnarsvæði Fjölnis. Saga spilaði þessi center, spilaði þessi varnarmaður hjá SA, en það er breyting. Saga í slottinu, reyna að setja inn á Kristínu. Hún er hann nú, setur hann niður. Djúpt. Saga fyrst í hann. Sigrún Aga það. Tekur 2 hérna fyrir á milli, gerir þetta lista vel. Hún er með blás. Og skotið, en það er vel blokkað hjá April. Legsa yfir tíma. Alessandra yfir á Dagníu. Dagný, róleg, finnur April. Flott. April er að setja hann yfir í miðun og Alessandra, þetta er flott. Hún er bara 1 gegn 4, hún gerir ekki neitt maður. Nei, samt gott breakout. Flott breakout, vantaði stuðninginn á hinum meginn. Og svo Arna stelur Arna. pökknum, 1 gegn Guðrúnu. Guðrún er seig í vörðinni. Hvað gerir Arna? Setur á markið. Hún hittir ekki alveg. Setur hann fram hjá. Það er æsing. Vel gert. Það er alltaf gaman að sjá
Allir reyna alltaf að skipta þér ræsing. Já, já. Bara til að halda dómarunum á tánum. Ja, þú ert nú segur það sjálfur. Já, ég get ekki neitað því. Já, maður verður að reyna allavega. Allar er, það hefnast stundum sko. Það kemur alveg fyrir. En hvað veist þú um það, þú ert markmaður? Jú, jú. Friðrik að vinna face-offið. Bríett. Setur hann djúpt. Elín fyrst. Friðrik að strax í pressu. Arna hjálpar henni. Hann losnar strax. Og Fjölnir hefur hann. Hún skautar bara sjálf. Alla leiðin. Var einið hún er, já. Missir hann að endanum. Friðrik, það er löng kilvilengdin hjá Guðrúnu. Jú, jú. Hún er aðeins hærri en hinnar sumar. Og skotar á Fjölni, rétt framhjá. Það er Eva. Og missir hann út. Horfir upp, sé hvort þú getur sett. Þannig á Berglindi, Berglind aftur á Evu. Karitas spilar honum. Já, Karitas var í SR í fyrra. Spilaði sem útileikmaður. Já, hún er búin að vera svolítið að skipta svona fram og tilbaka. Já, ég hef markmaður lengi í landsliðunum. Komin aftur í marki, er það ekki bara jákvæð? Jú, ég meina, hún valdi að láta skjóta í sig heldur en að skjóta inn í markið. Jú, jú. En þetta er bara, Sumum finnst það þægilegra. það er bara aksjón. Aldrei skilja af hverju. En allir leikmenn eru mikilvæg leikmenn, sko. Já, já. Flott pressa hann í hóttinu. Eru að fá dóm? Nei, Sindri segir nei. Ég vil menna að þetta hafi það bara verið dífa. Við erum að treysta á Sindra þetta. Jú, jú. Það var heldur í sinni, Saga kemur út. Þetta er bara að spila. Elín fyrst í bökkinn. Þess er ekki að skipta. Þetta er Og bara það skauta. 5 manna skipting, það eru 4 inn á, vantar 1 leikmann inn á. Það er Sigrún með plás. Þarna flott. Það er hættulegt og örugglega rætta fyrir leikinn. Freyja hefur enga til að senda hérna á kantinum. Það leiði ekki Sigrún að komast á fullt með plás. Það er stór hættulegt. En þessar engar hafa komist fram með enga til. Bökkurinn yfir. Bríett aftur úr. Nei. Reyni. Murphy. Nei, þetta var ekki Murphy. Og það er Saga. Saga og Hún Alessandra. er komin á siglinguna. Flott sending og Ylva. Og hún stikkallaði svo mikið hana. Þetta skjóta strax. Hún er með mjúkar hendur, en Þarna sáum við reynsluna sem Saga hefur. Bara halda í pökkinn. Reynslu mikill leikmaður, þar áttur ungan aldur. hendur á Og beintinu Friðrika. mínu. Það er eitthvað að stikkalla svolítið mikið hana en í slottinu þegar þú vilt vera að skjóta þessu í skautin. Jú, jú. Það er aftur annað turnaround. Friðrika sendir hann vel gert. Rákstæða Þetta er þeim. nógstuðu. Mér sýtist það að vera rétt. Já, ég... Stati. Já, dómarinn dettur aðeins. Já, það er uppkast hérna fyrir utan varnarsvæði Fjölnis. Friðrika gegn Kristínu. Og Kristín hefur betur. Það er rétt. Það var Elín. Setur Elín með svakalega hraða, sjáu þið skautakraftin í henni. Hún búinn að vinna pökkinn sem hún datt með þess að tvísvar í millitíðinni. Svakalegur hraði. Góð sending hann inn í slott. Slottinu. Friðrika. Hún reynir bara að skjóta. Flott þarna. Friðrika Það ætlar er að senda. pressuna strax. Enga til að senda á. Dagný. Það er skautareysinn á milli Murphy. Murphy er betur á Kristínu. Já, já. Murphy er ennþá með Snýr pökkinn. Heldur áfram. Setur hann Agathu sem var ekki tilbúið fyrir sendingunni. April vinnur hann. Og Kristína.
Tapar hann Hún hefði viljað koma á djúpt held ég. Já, Og þarna Selur finna sig ódýrt. Og og fyrsta Þetta er- glæsilega varið. Stórhættulegt færi. Andrea er að gera það sem hún gerir best, að verja endalaust. Jú. Hún verður hennar líka. Þessi fyrir. Hittir ekki markið. Jóhann, hefur þú ekki tíma að vera að þjálfa Andreu? Já, ég hef átt þátt í því. Hann er stórhættulegt færi að Andrea vera aftur. Hún er bara vel staðsett. Virkilega vel gert. Þetta er stórhættulegt. Það er trekk í trekklaust lotti, það reyna að skjóta hana en Já. Þessi fyrsta lína af Fjölnir er stórhættuleg. það er einhver, ég veit ekki af hverju, það er allt svona opið hann inni sjá því. Það er svo SR-ingar séu einu skrifa á eftir Fjölnismönnum þessa stundina. En þið veitir hvernig hockey er, það snýst við hratt. Já, flott sending af Apríl. En Elín er hröð, Saga. Og Elín er bara með kraft í löpunum líka. Hún er með hraðan. Saga er, sjáu þið, baráttu viljan í sögu að fá pökkinn aftur. Ylva reynir hann að fara í gegn. Eitthvað samskiptaleysi hann í hótninu á Fjölni. Arna með pressuna, vinnur hann á Bríett. Það er Og turnover aftur, nú ætlar hann að verða hún. Og Friðrika. Og rebound. Fínasta tilraun. Vel gert. Ég held að Ylva ætlaði að skjóta en svo sendi hún og gaf Friðriku meiri tíma en hún hafði. Flott. Flott breakout hann að Ríkur upp. Gaman að sjá. Vel varið á Karitas hann. Gaman að sjá framfráði frá því fyrsta leik. Það er bara að ná breakout, flottum breakoutum hérna. Breakaway. Og vel varið á Andru. Marki farið. Andra laði það. Ég skil. Virkilega vel gert. Ég hef ennþá aldrei skilja okkur markmenn laga mörkin. Stundum verða bara skynsamlegra. Ég veit, allavega senast þegar ég vissi á reglu þannig, ef að mark er ennþá á einu pósti, er fast á einni stöng, Já. þá er það ennþá löggilt mark. Ef hann fer inn þeim meginn sem markið er fast. Já, ok, já. Ef Það er hann rétt fyrir mig. Já. Þannig að ef markið losnar hægra meginn og hann fer inn hægra meginn, þá er það ekki mark. En ef markið löst hægra meginn og hann fer inn vinstra meginn, þá er það mark. Já, þá vitum við það. Það er alltaf gaman að fá svona fróðleiksmálum frá flottum markmönnum. Jú. En Andrea varði vel hann. Virkilega vel gert. Það er líka bara fínt ef að markið fer af maður að fá svona, bara smá svona cooldown eða þeir eru ennþá í svæðinu eftir harða sókn. Markið fer maður, blessaði verður. Já, með nýju reglunum var þannig að ef SR-ingar valda því að markið fer af, þá mega þeir ekki skipta. Já. Þannig það getur verið ástæðan fyrir hún lagið markið hana. Það voru þreytar. Hann er Dagný og vel gert hjá leikmanni nr. 6. Ég veit ekki alveg hvað hann hefur, ég hef ekki séð hann áður. Stefáni Ósk. Spurning hvort hann hefur spilað áður. Apríl með langa yfir á Sögu, Saga á Dagný. Dagný vil finna Alessandru, nei. Góð pressa hana. Hún skauta bara inn í Sigrúnu. Það hefði ekki stýrað alveg nóg vel hana. Andrea nær honum ekki. Þetta var Berglind. Reynir skoti hana. Andrea sér við því. Og aftur. Sá við Hilma hana á fjárstönginni. Vel gert og hafa Freyja komin á stað. Hún skauta bara. Reyna að sitja inn á markið. Þetta er búið að vera virkilega fjörugur fyrsti hálfleikur. Gaman að segja frá því að Andrea var með yfir 90% markværslu senasta tímabil þrátt fyrir að fá 5 mörk á sig í leik. En þetta tímabil er hún með 93% markværslu sem er bæting og er með að meðaltali 3 skot á sig í leik og það er markið á Alessandru. Þetta er flott Þessir komnir yfir. Virkilega vel skotið. Vel skotið. Réttið på hann. Fáum að besta sjá þetta skotið. aftur. Fyrir hann Friðrika með hann. Glæsileg sending. Flott sending. Og bara skota mark. Réttið Mjög på flott hann. sending. Hún stingur sér það bak og leikmæri Friðrika heldur ennþá í hann. Setur hann svo þegar hún er komin fram fyrir. Þetta er bara vel tímasett.
Og vel staðsett skot líka. Það erfitt fyrir markmannin að verja hann þegar hann kemur svona yfir á meðan hann hreyfa sig. Já, ég vil meina þetta sé besta skoti, Já. erfiðasta skoti að verja. Það er þannig. Ef þú ert að skauta í hina áttina, eða skauta í aðra áttina og skýtur í hina, það er alltaf erfitt. En í þessari hæð? Þessari hæð sérstaklega. Þarna er... Það sem þú getur hyggst af við að hvort þú er takað með púðunum með hanskanum. Þarna er markmaður að gefa veik tips, nýtið ykkur þetta. Og það er æsing. Fáum æsing. En það hlaut bara að vera að myndi koma mark hérna á hálfleik. Já. Búin að vera virkilega spennandi. Þetta er bara búið að vera báða bóa. Já. Ég vil meina, það var svolítið mörg turnover hérna í eitt skipti hjá Fjölnismönnum, en það eru alltaf snöggað tilbaka. Já, þær eru það. Og þær eru búin að vera með hættulegu færi allavega þessa 12 mínútur sem við erum búin að fá að vera að horfa á hérna. Jú. Og það Þóra missir hann frá sér. April nær ekki að halda hann minni. Þóra spilar hann, það er offside. Eða rangstæður, skulum tala íslensku. En þetta er ekki fyrsta sinn á tímabilinu sem SR-ingarnir komast yfir. Nei. Nú þurfa að halda í þetta. Það er spurning hvort þið náðu fyrsta sigurinn á tímabilinu núna. Já, það væri gaman. Það eru búin að vera að vinna þessu upp hérna. Já, virkilega gaman að fylgjast með þessu liði vaksa. Leiðast að segja frá því að Malika sem var hér góður leikmaður. Fjölnir, jafna! Flott mark hérna. Það er Berglind. Virkilega snyrtilega gert. The deflection. Sjáum þetta hérna. Já, stýrir honum undir blokkurinn, virkilega vel gert. Erfitt að verja þetta. Já. Andri var að búast við því að leikmaðurinn var að fara yfir, hún var... En svo kom bara deflectionið. Jú. Hún slætaði til að verja þetta skot, en hún speglaði honum inn, virkilega vel gert. Og aftur úr 1-1. Mikið rétt. Eins og ég var að nefna hérna áðan, þá er Malika leikmaður nr. 5 SR-inga sem fekk ekki landvistarleyfi því miður og því miður er hún ekki með þetta tímabil. Maður byggir ekki lið á einu manni, það er bara upp með hausinn og halda áfram. Sigrún. Skot, Bríet tekur það og svo beint. Andra vel staðsett, gerir rétt. Það er gaman að sjá þetta liða, vel æft. Mílos og Sjálfur greinilega gera gott. Mikið rétt. Nú er bara að ná í sigurinn. Það er stórt skref. Já, nóg eftir þessum leik. Mikið rétt, þetta er íshockey. Og við búumst nú við fleiri mörkum og báðum áttum, það ekki? Jó. Við hvernig þetta spilast hingað til. Leikirnir núna í þessu deildum, þeir hafa ekkert verið svona eins og í fyrra sko. Mútið SR-ingunum, þá voru það kannski að fá á sig, þessi 6 mörk stundum, 3, 12 stundum. Þetta er bara ekki líkt því í fyrra. Það er miklu jafnara, sem er bara gott fyrir öll lið. Já, það er gaman að sjá það, þessi líka kalladeildin var mjög jöfn núna. Já, hockey er að jafnast alls þar, sem er bara jákvætt. Sem náttúrulega bara gerir hockey svo miklu skemmtilegra. Já, gott fyrir landsliðin líka, að menn með reynslu að spila erfiða leiki. Það hefur verið að menn koma inn í landsliðin á þess að kunna spila erfiða leiki. En það er lítið vandamál núna. Alexandra eldir hérna Guðrún er fyrst samt. Setur bara stífa pressu, Guðrún snýr hann af sér. Reynir sendingarna inn í miðuna. Hefst ekki. Og æsing. Friðrika vinnur hann bara sjálfa sig. Arna setur á markið, rebound, ekki finnur það nema Fjölnismaður. Skautar að stað, vinnur sendinguna.
Flott uppspil hjá Fjölni. Og Guðrún við bara sjálf og Andrea tekur þetta vel varið. Við höfum svolítið séð Fjölni koma á utanverðu og komast inn. S-ringarnar hafa gert vel að stýra það út við en svo ekki náða að loka á þær. Pínu bil á milli varnar og sóknarina. Já, Opnast þetta plásina einmitt á milli varnarlínunar og sóknarlínunar. og það náður að lauma sér svona inn sem er stórætulegt. Bara eins og markið. Jep. Friðrik A á Örnu, Arnar mun finna Ylfu. Það er ekki alveg að taka við sendingunni. Það segir hún. Friðrika sér við henni. Og svo Apríl. Og Friðrika. Hún er komin á stað. Leikmaður nr. 6 er fljót, Stefania. Stefania eldir og Friðrika með skoti. Vel varið á Caritas. Og það næri Friðrika sér í 2 mínútur. Ódýrt. Það er crosscheck. Há að sjá þetta aftur. Hann dæmi crosscheck. Sjáum þetta hérna. Friðrika setur hann á markið. Nærskotinu er svo eftir henni og setur kilvunni í hana. Vonda alltaf með báðum höndum einmitt í þessari stöðu. Já, frekar er með hendurna niðri. Já. Eina hend á kilvunni og bara ýta henni upp í rammann í staðinn fyrir að nota kilvuna. Og þá fáum við sjá powerplay fyrst sinni í leiknum. Það er Fjölniskonur sem fá það. Það er að stilla upp í skot eða? Nei, hún ætlar að vinna þetta forhund. Sýnist mér. Já, Vinnur gerir það. það. Það Hilma upp á Evu. Og þá Berglind. Upp á Evu. Og skot. Andrea nær hanskanum í það. Og Lexa vinnur hann að las þessa dropsendingu. Það var bara upp við mannin. Jú. Það var bara 10 cm sending. Það var Berglind. Leggur í hann. Kemst utan á Lexu. Hún kemst auðvelda inn í Fæst bandasvæði. upp. Eva, Lexa mætir upp. Og Berglind. Þetta er mark. Og þessi er inni. Flott skot. Flott skot. Andrea sá ekki neitt. 3 fyrir fram á sig. Þetta er vel gert hjá Það Fjölni er þarna. mikil tíma þannig að sér bara færhóttni ekkert mál. Plaff, flott skot. S-ringarnir náðu ekki að loka á þetta farsætt skot. Það er svona þumalbutta reglar að flokka skot og reynir að blokka farsætti eða hann er markmann sjá á nærstenginni. En virkilega vel skotið. Og við sáum að hann í powerplayinu að svo sem var í miðjunni var að koma svolítið niður á markið og þá var smá ruglingur hjá S-ringum hver átti að taka hvern. Jöp. Það myndast svona chaos. Já, Fjölniskonur er búin að skora 2 mörk núna á stuttum tíma. Lent undir, komnar yfir. Það var Bríett. Kemst fram hjá. Heldur bara í hann. Vel gert. Missir hann að baka markið, vinnur hann aftur. Új. Og svo Freyja skýtur bara og þá Tinna. Spila sinn fyrsta leik með meistaraflokki kvenna í dag. Og þá Kristín komin á siglingu. Með Láru með sér. Nær ekki sendingunni og Tinna. Missir hann aftur. Og Kristín hendur hann djúpt fyrir skiptingu. Freyja fyrst. Og Saga. Það er honum ekki hérna inn fyrir. Var að leita Apríl. Og Alessandra. Það vel varið. Enn og aftur eru að sjá þessi skot úr slottinu. Það er að loka þetta og ætla að vinna. Alessandra var með kilvuna en ekki nóg. Ná komast þær. Lexa komin á 3 og siglingu. 2. Sjá hvort það nýtti eitthvað úr þessu. Nei. Saga aðeins undan en hann inn. En þetta sjáum við bara gæðin sem Alexandra kemur með inn í þessu hlið.
Ekki hrætt við að taka pökkinn og skauta. Skoraði markið sitt á hann þannig. Já. Já. Einmi vörun. Friðrika. Hún vinnur þetta face-off. April skauta bara, missir á honum. Kemur Dagný fyrir pressu, Bökkur fyrir upp. Þarna. Og Andrea fristir þetta. Vel varið. Auðveld varsla, bara rétt staðsett. Það verður ekkert mál. Oftast. Já, oftast. Þetta húinu að þér. Face-off í varnarsvæði SR. Friðrika vinna. Freyja setur það strax í batan. Þarna er Ylva að vera mætt. Lesa þetta. Og aftur inn í slottið. Þetta er stóra hættulegt. Annað uppkast í varnarsvæði SR-inga. Bæði lið skipta, nei, bara SR-ingar. Það varnarmannaskipti af félagsmönnum. Kemur fyrsti línan hjá SR-in. Þannig að gerir leggsa vel. Og kerir á stað. Með sögum SR, Kristínu hinum einn. Slöppsending. Þarna sjáum við Fjölniskonur, það eru alltaf snöggar tilbaka. Flott spil hjá Fjölnisstelpum. Og einu með 3-2, missefnum sendingi á Murphy. Þá gerst Kristína, 2,2. sér á miðjuna. Nei. Barátta í horninu. Leggsaði betur. Og Bökkur bregst á Dagný, hún er með skot. Í liggjandi Fjölniskonu. Við fengið að finna fyrir það næs. Já, þetta hefur ekki verið þægilegt. Þannig að sjáum við leggsi í baráttu. Saga situr hann djúpt. Og fyrir leggsa aftur í baráttuna. Vinnur hann. Og Fjölniskonur hreins á að fara í skiptingu. Þú var bara að snúa strax upp og fara. Enginn að horfa upp hérna. April snýr hratt. Saga. Arna, nær ekki að taka við honum. Á gatti honum hana. Kemur Harpa. En gott backcheck hana í Örnu. Og vann þetta tilbaka eftir að hafa tekið ekki í sendingunni. Og Bökkurinn fyrir hann í tökjum með 2. Og April. Kemur honum ekki út. En Ylva að gera. Bökkur við djúpt. Og April. Svo yfir á Ylvu. Friðrika. Og það sjáum við aftur Sigrun á siglingu. Og skotin. Það eitir ekki markið. Ég veist vera svolítið einbeitingarleysi hjá SR-ingum í vörn. Það er að missa á pekkjunum með að koma á sendingar og annað. En Friðrika gerir þetta lista vel. En vel varið á Caritas. Það sækja svolítið mikið einar einhvern veginn finnst mér. Já. Ég meina þeir komast alveg við færi en þeir finna ekki þess að setja í sendingu til að nýta manni sem er að koma með þeim stundum. Já, nákvæmlega. En stundum vilja líka sækja einar, ná góðu breykot að fara í skiptingu. Það er 1 mínútu og 1 sekúnd eftir. Þóra. Og Mark. Nei. Flott sending hana. Fann Tinnu fyrir frá markið. Og Tinna heldur sinni. Og þá Saga. Og aðeins svo fast. Eva með hann, snýr. Flott hana, gott reverse. Og aftur yfir. Góð sending.
Bríett heldur henni fyrir utan sig, vel gert. Stýrir henni bara niður í hotn, hún skorar ekki þaðan. Það er Einar í slottinu. Enn og aftur. 10 sekundur. Eva skýtur, Saga blokkar þetta. Vel gert. Og þá Lexa. Snýr. Það var búið. Og þar með líkur hörku fyrsta leikluta. Virkilega góð leikliti. Mörg færi á báða boga og við búist bara um meiru. Já, skemmtilegur leikur. Allavega fram að hinga til 2-1 Fjölnir. Sjáum okkur í annar byrjuði. Gera það.
21 sek maður. Jæja, þá byrjar annar leikluti. Fengum 4 á fyrsta. Vonum bara eftir því sama í öðrum. Já, það ætla að láta tíma rúla þetta allan niður. 3, 2, 1. Fyrsta línan hjá báðum liðum byrjar inn á sömu markmenn, Caritas og Andrea. Enga breytingar. Enda ekki ástæða til. Ég veit ekki eftir hverju við erum að bíða, en Sindri virðist vera færi feysu við. Jæja, Kristín gegn Sögu. Og... Össuringar hafa þetta endanum, en Fjölnis konur fyrsta ríðan. Harpa á Guðrúnu. Guðrún hefur nægan tíma fyrir skotið, engin og hún skorar! Fyrsta skotið í leiklutanum og það er inni. Já, ég veit ekki af hverju. Hún gæti bara haft allan tíma heimsins þannig. En var deflection hann eða ekki? Jó. Sjáum við hér. Mér sýnist Lára náða að stýra honum. Já, ég held það líka, en hún, það var bara 5 metrar í næsta mann. Jó, Lára Murphy var markið. Já. Þær komu heldur betur tilbúnar í að rara leikita. Vel gert hjá Fjölnisstelpum. Virkilega 15 sekundur liðnar. Staðan orðið 3-1. Nú er þetta undir Essir komið að sýna hvað sem býr. Það er alvöru endur komið sigur, enda nægur tíma eftir. Friðrikas. Hún ætlar að fara í gegnum alla hana. Maður hefur nú oft séð það í þessari stöðu 3-1 að Esseringarnir myndi skora núna. Það eru líklegri að jafna en ekki. Já, það er rétt hjá þér. Og Sigrún komin á siglingu. Skauta bara sjálf, Bríð heldur henni fyrir utan, vel gert. En sendingin leitar inn. En það stýrir svo út. Esseringar hafa bara skorað 1 mark í hverjum leik hingað til. Ef ég er að fara með rétt mál. Jú, það er rétt. Það er gaman að sjá þau vinna hennar leik. Og skot, Andra nær snertingunni. Það eru enn 2 menn lausir. Stór hættulegt rebound þarna. Já. Mér finnst þetta að vera svolítið munurinn í leiknum. Fjölniskonur eru alltaf fyrstar í þessu 50-50 pekki. Það munar. Það munar öllu. Andrea verður þetta frá Elínu. Vel orðið. Friðrika snýr. Það er að hafa eitthvað til að Finnur setja á Kristínu. Leggsaði frá hans stað. Nú koma þessi pökk út. Það er það inni. Kristína kemur þessu loks út og hann leggsa. Það er ekki... Viljum við ekki rángstæða þann að... Jó, það getur vel verið maður. En við dveljum mikið á því. Freyja. Pressuna frá Hörpu. Bríð, en Harpa gerir vel. Kristína kemur kulun í þetta. Og kemur hann loks út Og og það er Saga. 2-1. Það eru 2. Það er skora núna. Saga fyrir bara sjálf og rétt fram í markinu. Já. Alexander fór hérna fyrir aftan hana. Þess að komin aftur með pökkinn. Ylva fyrir pressu. Arna með. Saga kemur út djúpt og fer svo í skiptingu. Arna endur pressun áfram. April heldur sinni. Ylva. Virkilega vel gert. Lúkar hendur. Þetta er úr smiðju Mílósar, tódregið.
Eitthvað vesen í skiptingunum hérna. Það eru bara 4. Þetta kemur 5. Það er spurning hvort það ætla að vera 6. Nei. Það eru 5. Ylva, Dagný. Skotið. Nei. Sendir hann, Apríl. Apríl hafði lítinn tíma sem engan. Þannig að við viljum sjá skot frá Dagný. Já. Maðurinn var bara body á hana. Dagný pekkur út manni í slottinu, vel gert. Það var bara spurning hvað tekur hinn manni sem fór allar hringinn. Apríl gerir vel en það er einhver að taka við inn í hinum einn. Friðrika, Kristín er bara fljót. Guðrún tekur bara létt að beygja hana. Slæma sendingu á hana. Þetta er æsing. Spila, spila. Apríl. Líklega því Apríl hætti að skauta. Já. Það getur ekki rósamlega dómarunum. Þóra fer inn. Það hallar leinir í horn. Missir hann þar. Vinnur hann tilbaka. Og góð hugsun hann það. Þóra setur hann djúpt. Og það Guðrún. Og Tinna gett inn í það. En það var Berglind. Skauta bara áfram. Með nógan tíma. Sendur þessu upp. Sér inni. Og yfir og það Eva. Skítur. Eva lappa hana tilbaka. Bjóti tíma fyrir sig til að geta skotið svona. Gott skot. En hittir ekki markið. Já, það er spurning hvernig við Stefania og túlkum. Elín. Og vel skotið en vel varið líka. Örugg vasslapp. Ég hef alltaf verið með svona pælingu. Akkur segjum við gott skot. Ef að pökkunum fyrir ekki. Bara gott skot getur verið gott skot, hvort sem við verið inn eða ekki. Já. Er ekki alltaf jákvæmt að fá skot á marki? Ég skil hvað þú ert að pæla, sko. Já. En það er alltaf jákvæmt að fá skot á marki. Jó, það er jákvæmt. Já. En þú vilt meina að það sé ekki gott skot nema að endi í netinu? Já, það er eiginlega mín kenning, sko. En það er bara ég. Ef við þá að segja ágæti skot. Ágæti er alltaf betra en gott, sko. Allavega það var hann í gamla dag. Sagði mamma við mig, sko. En nei. Ég veit að það geti bara pæling. Já, valid pæling. Þá er það... Og missir hann. Lexa gerir þetta vel. Það eru 2. Spurðu hvort og... Missir hann frá sér. Sko, þessir ykkar búa alveg til færið. Það er bara spurning hvernig við ætlum að nýta þau. En það er... Já, nú þekkir þú útileikmenn betur en ég var. Finnst þér ekki S-rengarnir svolítið koma sér í óþarfa vandræðastundum? Jó, en það er nýtingin að færum. Já, mér finnst líka stundum að þær hafi 2 valmöguleika og taki erfiðari valmöguleika. Jó. Það er líka eitt að... Eins og hann að Elín gerir vel og Lexa bara skjóta á marki. Já, ég meina Kristín er að dræfa á markið. Já, fá bara skot og ná í rýbandi. Já. Ef hún sér ekki fram á hann að meika þessa sendingu. Já. Arna stillir sér í skotið, setur hann upp á. Freyja aftur niður. Arna fyrst. Þannig að Ylva að fara að sækja hann. Nú var búin að lesa þetta. Elín gerir vel. Sterk á pekkinu. Kaga kofur að miðjuna, vel gert. Gert, horfir upp. Þú þarf nú bara að skauta aðeins. Þarna nú komur Komur að sér ekkert að vera að senda hann á leikmann á blálinu. Laus bökkur. Vel varið. Gott. Individual effort frá Sögu. Harpa fyrir bara alla leið. Þetta. Þetta er loka án á endanum. Út. Karitas kemur út í markinu. Setur hann bara strax upp. Og lengra. Og svo Freyja. Guðrún. Það er báður eftir saman pökk. Og Freyríka. Nei, Kristín heldur sinni. Og Lexa. Hún hefði getað skautað henni minnana. Kraftur í henni. Hún snýr. Og upp Apríl. Alltaf lagi til raun. Það er að uppkast í varnarsvæði Fjölnis. Þess er ekki að skipta.
Það er spurning hvernig SR-ingar ætla að koma sér aftur inn í þennan leik. Það þurfa helst að fá mark bráðum. Ætlum ekki með þessari sendingu. Það gerist ekki svona, þá komar 2. 2 á 1. Og þetta er vel gert. ágætis tilraun. Vel varðið í Andriðu. Kom Kilvin í þetta. Það er vont að vera í breakoutinu og ná ekki að koma honum út. Og Apríl, vel gert. Kristína Flott, hún þar nýtir aftur rammarnar. 2. Og Eva gerir þetta vel. Já, ég veit ekki hvort Kristín þetta leggur var það til. dómur eða ekki, hvort hann steig inn í hann eða hún skautaði bara á hana, ég sá það ekki. Þannig er það 4 að bakka. Elín, með pressuna nóga frá, Saga hefur tíma til að senda sérlegs upp, sendingin. Þarna sjáum við bara, það eru alltaf komna tilbaka. Það er erfitt að komast í gegnum þær. Það er einhvern veginn alltaf einu viðbót og einu viðbót. Það er vel unni hjá Góðu varnarleikur. Já, Var það ekki alltaf sagt? Góðu vörn er lykillinn að góðri sókn. jú, það er rétt. Flott, góð hugsun. Vel var nær ekki Kilvin í þetta, fyrir bara skiptingu. Nú þarf að bæði lið að hugsa aðeins hvernig það ætla að skipta, það er náttúrulega langar skiptingar. Góð sending, hjá Murphy. Og vel gert hjá Freyju. Kemur í veg fyrir að hvort það var Hilma, náði góðu skoti. Ég ruglast alltaf á Hilmu og Berglindi. Berglindi. Það eru líka báðar með treyjuna í buxunum, þannig að það er erfitt að sjá. Já, ekkert númer, já, ég held að sé 18 og 16. Já, svipið númer. Já. Alveg skautar. Eva gerir þetta vel. Kemur sér í gott skot. Þetta er ágættis skot. Ágættis skot. Í hæð sko er ég að meina. Já, já. Eva fyrst. Kemur hann beint upp. Friðrika setur djúpt. Þóra lendir í vesinn á batanum. Það komið svo út á Freyja. Finnur sætingunni við vel gert. Og Friðrika fyrir utan þær. Glæsilega gert. Ég held að þú myndir setja hana. Ég held að líka. Nei. Klaufalegt brot. Fáum kannski að sjá þetta aftur. Já, þetta er klárt brot. Er það ekki? Já, klaufalegt brot. Flækist hérna með skautan í skautan. Já. Og komið fram fyrir hana. Það reyndi að halda í við hana en brautaði sér. Ég er þetta að fá þessi sóknabrót. Já. Aldrei tilgangur í þeim. Það er ekki alltaf það sem þjálfarinn segir. Engin brot nema að sé hætta á marki. Jú, sérstaklega ekki sóknabrót maður. Já. Þá sjáum við báðublið á fjöluna aftur. Skoru á þann. Sjáum hvort það endur takki sig. Vinna feys og við. Murphy. Saga fyrir henni. Og það Guðrún. Og Lexa blokkar þetta. En Guðrún er hann vattur. Já, það er powerplay. Ég fatt ekki að það er stilt svona. Svo. Alveg ytterlega. Kom bara þarna, Guðrún. Skýtur á marki. Það er jákvæmt powerplay á fjölunni. Það er skjóta mikið. Já. Það er sem við viljum sjá í powerplay. Ógna mikið. Já. Þannig að Murphy geti verið að skjóta. Gerir vörnina þreytta. Það er alltaf að búast í skoti. Það er auðvitað að verjast þegar það eru bara sendingar. Og alltaf Caritas að spila honum inni. Já, þetta er 2 mínútur. Til layoff game. Til layoff game og Caritas. Má ekki spila honum inn í horninu. Nýju reglundar. Hvað er íslensku orðið yfir þetta? Ég veit þetta heitir trappusót á ensku. Ég held þetta væri bara, ég vil bara kalla þetta bannsvæði markmanns. Já, skulum bara segja það. Bannsvæði markmanns með Það sem markmaður má ekki spila á fækinum.
Ég hef sjálfur brent mig á þessari ruglu. Nú það? Já, þegar hún var ný. Það er ekki náttúrulega. Nei. Kemur fyrir bestu menn og konur. Það sagði 4-4 í 1 mínútu og 14 sek. Það er ekki að vinna fyrir við og skot! Sigur hún blokkað og hún er hraðari. Andrea kemur út á móti. Apríl gerir vel, truflar hana en hún skorar. Virkilega vel afgreitt. Platar Andru í slætið. Dreifur og Sigur bakhönd. Sjáum þetta aftur. Byrjar allt með hún blokkaskoti. Keirir svo, hún er hraðari. Nær að plata Andru í slætið. Virkilega vel gert. Virkilega vel gert. Sáum hann að Apríl náðu aðeins að stríðinni. En Sigrún er sterk á pekkinum. Það er að passa þetta út eftir senasti maðurinn að þetta fara skjóta ekki svona í hana. Jú. Þetta komið bakki á æsiringum hana. En það spila ennþá 4-4 með opnurleik og þetta er Rángstad. Vonda. Og staðan 4-1 þegar leikurinn er hálfnaður. Það er ágætlega mætt hérna í Laugardalinn í dag. Já. Við erum ekki með nákvæmlega tölu á því en við komum kannski með það inn í þriðja leikstunda. Bríett yfir á Alexandru og þá Saga heldur honum og góð sendingur á Dagnýju, hún kemur honum djúpt og þá fer Eva á stað. Ég til 46 hausa. Nú, það er ágætt. Friðrika í baráttunni Murphy. Og Friðrika, Apríl. Friðrika kallar á hann, færa hann. Opið svellið. Og þá spila Esseningar yfirtölu. 40 sekundur. Fyrir skiptingu. Og Lára er á móti Tem, Apríl. Snýr, milli lappan á Friðriku. Allt í lagi hugsun. En sendingarnar þurfa að leita á Kilvu. Já, það er rétt. 2 slappa frá Apríl núna. Teip í teip. Tapi í tapi. Þá er það Fjölnir vinna fyrst og við. Freyja. Fjölnismenn er ennþá með pökkinn í varnarsvæði Eskfirðinga hérna. Þó það séu einu færri. Ylva. Horfðu upp. Friðrika með hann. Nú spilar Linn. 5 og 5. Friðrika nær bekkinu, tekur hann með sér, snýr, vel gert. Finnur ekki tinnu hann inn í miðju. Og getur hugsun. Berglind. Á Emilíu. Töndur þetta alltaf aftur á treinunar. Já, en við veitum betur. Dagný skautar bara sjálf. Haldi í hann. Nei, hún er reyna að setja á marki, kemst ekki að loka. Það er baráttan, Eva hefur betur, mikill kraftur í henni. Kemur hann yfir á Stefaníu. Gefur hann upp. Vel gert hjá leikmanni nr. 6. Flottan ef Andreu kom honum bara úr hættu. Það er ekkert endilega að koma honum á killuna, bara koma honum á hættu. Það er rétt.
Æsing. Æsing líka sem það. Vont fyrir það sem vilja vera að skipta. Þar eru þreyttar að spila bara á 2,5 línu. 2,5, já. Með 2 sendur á 3 vangjapör. Þannig að það er erfitt að fá á sig Æsing, það eru búin að lengi inn á. Já, og svo bara, ég veit ekki hvað marga varnarmenn. Hvað eru með 2 varnarmenn? Ég held sem við 2 línur á varnarmennum. Það kannski er sem með 5. 3 eru með 1 og 2 línur. Ég er ekki viss. Þessi er inni, Guðrún. Og skautatekni á henni, hann ekki gera hún alveg svona. Vel gert, stór hættulegt rebound. Harpa var bara óheppin hana og með alveg dauðafæri. Saga leysir þetta vel, skauta bara af stað. Sjá hraðan á henni. Fyrir þetta verð. Eldur bara í hann. Enda með hann, kemur hún djúpt. Enginn sem las þetta. Það eru þreyttar. Taka frekar alveg. skiptinguna. Friðrika stýrir Berglindi. Og Guðrún heldur, nei. Úti, Alexander nær stélunum. Æ. Já, hann enda með hann. Álur baráttu þarna. Mikill baráttu vilji í báðum liðum. Það viljum við sjá. Nó eftir 6 mínúturinn eftir öðru leikluta. Það var að Sigrún Agatha. Skítur. Nei, neitar að sendingunni. Og þá Friðrika gerir þetta vel. Hún er lungin. Það eru, já. Byggast nú við því. Húking. Saman aftur. Klálega húking, hún lemur þetta. Eða slassing. Krækir aftan í hana. Friðrika lemur þetta gerir upp í höndina á henni, sjáu. Anna. Komið fram hjá henni. Krækir í hana. Rétti dómur. Sindri með allt á hreinu eins og annarlega. Og þá sjáum við powerplay og Essir í fyrsta sinn. Það fengur nokkra sekundur þarna á hann. Náðu aldrei að stilla upp. Sjáum hvað hann gerir núna. Væri sterkt að fá mark. Friðrika gegn. Sé ekki, man ekki. Hún er ekki skráður, það er ekki skráður aðstofafylli. Ég ætla að leita á hann. 22. Karin Þórisdóttir. Á að vera Harpa. Kemur pöknum út og djúpt. Vel gert. Vel gert. Saga fyrst í hann. Skautar af stað, gefur hann á Friðriku upp. Friðrika skautar bara með hann róleitum. Það er ekkert að flýta sér, við viljum sjá. Það er stillu upp. Það var vel gert þarna. Flott, þetta er miðuna, hún er að fljóta að losa sig við hann. Það er aðstof frá fjöluðismanni. Saga með hann. Nei, vissunar frá sér. Lélegt. Heldur þó í hann. Friðrika. Arna. Sjá miðuna. Við sjá að komast inn í svæðið. Það skor ekki fram Alexander tekur á skarið. Jújú. Duglega að skauta. Svo róða þetta niður. Já, og annar dómur. Þá fer Eva í bóksið. Það er gaman að sjá hvernig það stilla upp núna í þessu 5-3. Já, þetta getur verið lykilpunktur í leiknum. Hvort hann á að snúi sig núna. Fá allavega 1 mark ef ekki 2. Hafa alveg heila mínútu í 5-3. Það er best að það myndi ná að skora og svo fá smá 5-4 líka. Já, líka fá momentum með að skora núna og það geta borist yfir þegar Hilma kemur inn á. Ég geti trúaði að þetta eru reyndar reynsluboltarnir á fjölni þarna. Geti trúaði að það er spilið aggressíft. Já, 100%. En það hafði bara rólegur bekkinum og láta hann ganga. Fá skot á markið. Það er að vinna þetta face-off. Sigrún fyrir niður. Okay. Sindri segir ekki neitt. Þannig að nú hefur hún tíma til að labba bara inn og skjóta og velja stað. Kemur skot. Þetta er það sem við kallum bullseye. Beint í mann. Hún var líklegast að leita einhverju deflectionu þarna. Þannig að enginn í SR kom kilvinn á hann. Nú það er að vinna þetta face-off. Það er ekki verið eða tími í eitthvað breakout. Fá skot strax. Og sóknum hennar strax inn í þetta. Inn. Já, vel gert. Aurðu! Og annar brot. Nei.
Akkur að láta fá. Það Sigrún að fara í bóksið. Nú þetta kjörið tækifæri til að ná allavega 2 til 3 mörkum. Bara að spila þetta rétt. Það allt undir þeim komið. Nú komið alveg aksjón í þetta. 5 mínútur eftir, tæplega á öðrum leikluta. Nú bara spurning hvernig að nýta þetta. Bara Við viljum sjá allavega 1 mark. Minnstakosti. 2 minnstalagi. Alveg kröfur frá æbanum. Ég meina það eru 5-3 í 1 mínútu 37 sekúndur. Gæti verið að við skora innan við 39 sekúndur. Þetta bara kjörið tækifæri til að komast aftur inn í leikinn. 100%. Undir lokin. 100%. Þétt sitt í bóksinu. Fjölnismegin. Mikið að gera við Hauki á hurðinni. Þið sáu á hann, Saga fekk bökkinn og hún þurfti ekki að senda eina sendingu og Fjölnismenn fóru bara alveg inn í pungin eins og við kjósum að kalla þetta húsið. Kannski fallegra orðið yfir það, en þær þurfa að vinna þetta face-off. Þær þurfa að vinna þetta. Fara Raman. Ekki nógu gott. Saga með hann. Saga býður bara. Bara þólum að pekkinum. Láta ganga. Laðisnær. Opna fyrir Sögu aðeins. Senda aftur á Apríl. Kemur skotið fram hjá. Það er að velja skotin. Láta pökkin ganga og komast aðeins nær. Búa til tíma fyrir manni sem fær pökkin. Þarna á bara 1 sending. Draga í. Þarna kemur Saga. Nú er þetta að lappa Apríl. Kemur hann aftur upp. En sjá, meðan hann senda bara þarna, þá er Lappaði hann inn að skjóttu. Nei. Þarna kemur það. Það var ennþá 56 sekundur. Þarna hefur Friðrika tíma. Kemur skotið. Rétt fram hjá. Það er ekki alveg að búa til þessi færi sem það vilja líklegast vera að gera. Það er alveg að spila upp á bláu línuna hérna. Já, það er ekki nóg gott. Nú þarf Saga að koma neðar. Þannig að sé hægt að finna hana hana. Lappa niður, draga mannin í sig kannski. En hver veit. Þarna kemur sendingin. Aftur og skot. Stöngina. Hann hafði markið að detta. Við sjáum það að Friðrik að færa. Hann stór hættulegt skot. Og skot. Nei, gengur ekki. Bökunum laus. Það var beint. Beint á Sögu. 10 sekundur eftir. Veit ekki eftir hverju er að bíða hérna. Skotið. Og vel varið. Og rebound. Og Kristín gerir vel. Og þá kemur Eva inn. 5-4. Sendingi kemur. Vel varið. Illa nýtt. 5-3 hjá Össeringum verður bara að segjast. Fyrirgefið við vondur. Það er verður bara satt. sett eins og það er. Og þannig að reynsa. Það er 40 sekundur eftir í þessari yfirtölu. Já, þetta var ekki nógu gott. Það er ekki oft sem maður fær 5-3. Kannski það var ekki eftir það æfingu. Óþægileg sending fyrir Alessandru. Þá kemur Harpa. Ylva stoppara. Kristína með hraða. Saga búin að inn á lengi, vill líklegast komast í skiptingu bráðum. Dagný og Kristína. Svo Alexandra. Og 5-5 spilaði nú. Þetta var ekki nógu vel nýttar. Því miður er ekki leiðilegt að sjá hvernig það nýttu þetta 5-3. Þú eru að taka skot, kannski pínu þröngu stöðu og það komið flott rebound en í þessu í 5-3 ertu ekki að leitast eftir reboundi, vildi ég meina, þú veist, og ert til að fá frí skot í slottinu, dregur hennar hægri gæði í því og sendir hennar svo yfir á manneskjum sem er hliðinaður í þessu 2-1-2 eða þau myndi kalla það. Það þarf líka pökkurinn að ganga. Jú. Þá komast hann nær. Ef það er alltaf að senda niður, þá getur hann leita niður. Og það komast alltaf nær og nær. Það stóðu bara alltaf niður. Gerur þetta aðeinslega auðvelt fyrir að verjast. En ég varst nú ekki það að þjálfararnir fari yfir þetta. Æfi þetta kannski betur. Það getur også sjálfgætt að fá 5-3 alveg svona lengi. Nefnum eitthvað stórfenglegt eigi sér stað. Flott sending á Murphy á Berglindi. Berglind. 1 mínúta eftir hérna. Hún kemst á léttilega inn í slotti núna. Vel varið.
Lausbökkum fyrir fram að Og Andrea Sieran, vel gert. Virkilega vel gert. Líka af varnarmanninum. En því lengra sem líður á leikinn, því erfiðar að verður þetta fyrir SR. Það var kjörið tækifæri til að koma sér aftur inn í þetta. Það er að ná allavega 1 eða 2 manna. Það var ennþá allavega meiri möguleiki. Við segjum aldrei segja aldrei, en Nei, það er alveg rétt. þetta var erfiðar með mínútunni. Sáum við hvernig þetta snýrist hérna. Já, Kallaliði SR helgina. Nákvæmlega. Ylva sér við Guðrúnana, lefur henni ekki að fá bökinn í slottinu, vel gert. Finnur Friðriku. Friðrika kemur þessu ekki út. Og þá Hilma Andrea sér við henni. Og Friðrika á stað. Virkilega vel gert. Karitas kemur langt út á móti. Og þessi er glæsileg markvarsla. Þetta er reynslan. Karitas reynslu mikill markurur. Virkilega vel gert. Kom sér í smá klandur með að koma svona út á móti. Ætlaði að spila bækinum. En recoveraði virkilega vel. Glæsileg varsla. Þessi er eitthvað rosalega mikið af marktækjum með einn á móti marki. Ja, 2-1. Það vantar nýtinguna. 100%. Þarna hefur Friðrik kannski átt að halda í henni 1 sekund niðurbót. Já, 100%. Það er létt að segja þetta eftir á. Jú. Þá rennur leikluti nr. 2 eftir af sem var aldrei skemmtilegur. Já, 4 leikluti. Hefði getað enda betur í hag Skautafélag Reykjavíkur en endaði vel fyrir Fjölni. Hefði getað snúið þessu við þarna á einu tímapunkti. Heldur betur. En við vonum bara að komum alveg óðar inn í 3. og fáum 4 á 3. periódu. Heldur betur. Við nú fáum okkur kaffi og komum aftur þetta smá. Já.
Á ég. Jæja, á byrja þriði leikhlutinn. Hver er búist við hérna? Þetta fer 4-4. 4-4. Ef maður var að bjart sitt þá segir 4-4 overtime. Ég ætla ekki að segja hver vinnur það. Ég veit sjá Vító. Já, Langt sem maður séu Vító. alveglegt vídeó. Já, það er gott. Alltaf góð stemming í góðu Vítói. Heldur betur. Það þá að berjast fyrir því. Það er rétt. Ég náði tali á Sölva inn í klefa. Hann sagði að þær myndi mæta alveg hundóðar í þessa þriði periódu. Já, það er náttúrulega heil ekki hægt að gera neitt annað. Það er enga að tapa. Já, ég meina leiðast að sjá leikinn byggjast upp svona í hag S-eringa þar að segja. Já. Það sem, ég meina færin hafa verið til staðar. Það hafa verið að fá öðruvísi færi heldur en Fjölnismenn. Konur. Kvenmenn, karlmenn. Jú. Nei, sjáu Það þetta. leggst. En Elín Darko, Og bara skot. hún bara skautar og skautar. Já, kraftur í henni. Apríl nær ekki aldrei sinni. Saga tekur hann. Dagný lendir í smá vissinni. Þetta er rámstæða. Bláa línan ekki hlutlaus. Ef hún tala með þessi minni í sveðinu. Hún talið með þessi minni svæðinu. Pökkar fór út og aftur þangað. Það er ekki hlutlaus. Ég held á þetta. Þá getur verið búið að breyta reglum en þetta finnst mér afar mjúkur dómur. Já, Mjög mjúkur. kannski fáum að skoða hann aftur. Þetta var bara af alla snerting því miður. Leiðilegt að segja. Sérðu? Já, krækir aðeins í hana. Mjúkur en dómur enga síður. Já. Við þrætum ekki við dómarinnar. Nei, ég hef aldrei gert það. Við sjáum bara um að lýsa. Það er rétt. Sindri sér um að dæma. Skrítin þessi 10 hérna á búningu. Það er svo 18. Þetta er Rátsson. Nei, Arnaði nú með 10. Já, SR. Já, SR. Já, það er eitthvað í framhjálpslinni þar. Nei, þetta er alveg svona veteran numbers. Jú. Það setja bara allir leið. Vel gert í Örnu. Vel Þú verður leist. að passa spillan ekki aftur. Já, inn í, hvað sagði ráðan, markmannsbannsvæðinu. Markmannsbannsvæðinu. Það geta með henni í helgina sem kemur til nokkra dag. Sigrún, klobbar Apríl. Það er einhver að taka markið. Hún er að vinna pökkinn aftur. Þarna kam að pressa. Nákvæmlega, Bríet gerir rétt. Heldur pressunni. Það er að pikka þetta upp. Snýr Strax. snýr á battanum og leggja pressu strax. Þarna líka, flott Vel gert Apríl. hjá Apríl. Góð varnarvinna. Það fær skeytingu, Hilma með hann. Hún skautar bara sjálf. Þetta vantaði svolítið í powerplay á henni að sér. Já, ég held Bara að hafa skautar alveg með eitt. bökkinn inn. Ég held að hafa alveg eitt kannski 10-15 sekúndum í að vera hérna inn í hlutleysusvæðinu. Hlutleysusvæðinu. Svo hérna, sending, skot. Og Saga kemur þessu út. Vel Það er gert. kannski alltaf auðvelt að segja þegar maður er að horfa. Jú. Jú. Kardans fer ekki aftur inn í bannsvæði markmannsins. Allavega ekki með pökkinn. Það voru að sendingana. Þóra snýr í burtu. Og þá Guðrún. Lappa bara með hann. Róvardarsson niður. Ísinn er pínu sleipur. Láta pökkinn ganga. Hann hefur tíma til að Stígur lappa og inn. skjóta. Andrea séð inni. Pökkinn er laus. Já, hún finnur hann. Andrea nærnum. Einhver læti hann fyrir fram markið. 24 sekundur eftir. ...24 sekundur eftir að yfirtölu Fjölniskuna. Það var face-off. Fjölniskonu vinna það. Ára Lára. Niður að Kristínu. Og þar missa hann út fyrir. Gott fyrir Esseringana. 10 sekundur eftir af dómi Arda gerir vel. Danjar. Kristín. Lappar inn. Það er pressa ekkert. Það kemur sendingin upp á Eva. Hann leitar allar leik gegn og vel varið. Og aftur. Gefur hann bara niður í hot. Þetta er Kristínu fyrst.
Bríett, Kristín. Andrea sér við henni, pökkurinn er laus. Og Ylva kemur þessi burtu. Sjáum aftur, Fjölniskonur byrjaði þennan leikluta betur. En eins og við séum á hann með S-ringar skoruð, það er hættulegar í skyndisóknum. Þannig að ná að snúi sig við og skauta hratt upp. Það er það. Og Saga komin á ferðina, kemur þessu út. Það vantaði pressuna þarna megin. Hilma. Dropp á Sigrúnu. Sigrún, lappar inn, heldur áfram, rétt framhjá. Góð tilraun hjá Sigrúnu. Og Elín, lappar alveg einn í stótt. Andrea sér við henni samt. Sigrún áttur. Og þá Þóra. Kemur honum ekki? Jú, kemur honum út. En beint á Berglindi sem byrjar bara strax að sækja. Hann að opnast allt í miðunni. Það er eins og sé ykkur þreyta í S-ringum. Þetta er rétt skot. Það verða kannski að endurhugsa forecheckið sitt aðeins. Sýnda svolítið bara frá. Já, það eru svolítið þreyta að fara þá frekar í neutral zone trap heldur en að pressa hard. Það er bara einn í pressun hana, selur sig að því hann er einn. Það var svo mikið plás. Kannski skynsamlegra að fara bara í neutral zone trappið. Auðveld skot fyrir Andreu að grípa. Þarna voru S-ringar 4 senn. Gleymdu að skipta. Erfitt fyrir S-ringa að vera að spila eiginlega bara á tveim línum. Já. En þá þurfa líka bara að spila smart. Heldur betur. Vel gert hjá Sögu. Saga er engu hægt að berjast. Það er ekki búið fyrir mínútan. Klárast. Freyja í baráttunni við Guðrúnu. Guðrún gerir þetta vel, snýr hann á sér. Saga mætir pressu. Gott cycle hérna. Og skot. Það er framhjá. En Eva nær honum. Gerir þetta vel. Lappar inn. Skeytir Bríetti sýndist mér. Heldur áfram. Góð hreyfing hjá Fjölnis. Mönnum í svæðinu. Já, þetta er alveg vel gert hjá þessir. Þær vita þær séu þreyttar og halda þeim bara fyrir utan. Já, það er rétt. Skauta minna. Sér úti. Það er með það góða markmann að hún veri alltaf sér skot fyrir utan. Það er bara þannig, það er reglan. Þannig að ná að halda þeim bara fyrir utan. Það er alveg hægt að kemur þegar ná að komast inn fyrir þær. Inn í miðju. Arna kemur þessu út og Friðrika. Elín Darko. En ofta sjáum við kraftin í henni. Rosalega skautakraftur. Svaðalegt. Dómararnir með allt á hreinu, ykkur er að reyna að skipta. Leifa að mikið komast upp með það. En það má reyna eins og við nefndum á hann. Rétt. Þeim að vinna meira fyrir kaupinu eins og ég kom myndi segja. Jú. Halda dómarunum á tánum. Friðrika. Upp á Kristínu, vel gert. Það finna sendinguna. Hún skauta bara sjálf með no plás. Allavega bara og kemur skotunarmarkið. Þá getur Strenglað stundum að stoppa bara fyrir framann. Bríett sterk á bekkinum, kemur honum. Nei. Klösur hann á batan. Getur ekki að vera þægilegt. Sigrún. Það er að fara hann í gegnum alla fluguna. Bríett kemur hann bara út. Kemst í skiptingu, vel gert. Ekkert vitið því að vera þreytt inn á. Eva, Sigrún. Hliður bara í slappara. En hann leita framhjá. Góð baráttu í Alessandru. Þarna veit ég ekki hvort að það eru sendingarskot.
Þú sér bara þreytun á S-ringunum. Já, já. Augljóst þreytumerki. Og það er ná að halda þeim ennþá inn í svæðinu. Það er að taka fastari hana út, bara út með þetta. Bara í batana út. Allavega að fá æsing til að létta aðeins af sér. Já, það er bara að chippa honum í batana út. Þetta er stanslaust pressa. Erfitt að spila svona mikla vörn. Þú myndir nú ekki þekki það sjálfur. Lára! Hvað segirðu? Þú myndir nú ekki þekki það sjálfur. Spila mikla vörn? Það getur vel verið. Þegar maður er orðinn svona hægur þá þarf maður eiginlega að vera góður í vörn, sko. Já, já. Þarna. Og þarna miðjum Komast út og þetta er flott, mjög flott. Saga. En Caritas aftur. Mjög vel, flott sendingu fá. En þetta var svona að segja, það eru hættulegur í skyndisóknunum. Já, þetta er mjög mikið svona og bara flott að ná að sjá í gegnum þessar tvo varnarmenn sem eru hérna á miðjunni. Sjá þessa sendingu í gegn, skautið hjá Sögu, flott. Mjög jákvætt, mjög jákvætt. Reynda komunum hann í 5. hóluna, 5 hólið. En Caritas á viðinni. Eru menn að skjóta í 5 hóluna fyrir sjóoffið eða? Já, svona. Fyrir eftir hvort þú opnar eða ekki kannski? Já. En oftar en ekki hægt að gera eitthvað mút til þess að opna, fá markmanninn til að hreyfa sig. Annars getur hann bara að fara beint niður. Það er þetta auðvelt vassla. Heldur betur. Og Andrea hann að... Langar hendur hann að maður, hún komið niður í böttuflöði. Jú. Þetta er æfingaskot. Skot sem markmanninn á að taka. Uppkast í varnarsvæði S-ringa. Það var Bríett. Skauta með hann upp á Örnu. Arnar leitur að mig, glæsileg sending. Góð sending. Og Friðrika gerir þetta lista vel. Þetta er alveg svaðalegt hvernig hún gerir þetta. Og vel var hjá Caritas. Þetta er alveg svaðalegt hvernig það komast alltaf svona einar í gegn. Já. Caritas. Caritas sér við þeim. Virkilega flottu markverður. Þetta er í 3. sinn sem Friðrika gerir eitthvað listamúf. Kemst í gegn. En hefur ekki skorað hingað til. En mikil gæði í Friðriku. Ung og efnileg. Þetta er flott uppspil, ég hef ekki séð þetta áður, sko. Baróta. En þetta sjáum við líka bara reynslun í Caritas. Först og flott sending. Og aftur Arna, nei, ekki út. Og Kristney, Sigrún gerir þetta vel. Sigrún hefur komist í góð færi, svolítið skotið framhjá í dag. Já, ekki alveg verið að hitta hjá henni. En ég segi nú alltaf að ykkur skýtur framhjá það bara því hann hefur ekki neitt annað að skjóta. Já. Ég segi það alltaf. Gefið mér ákveðið conference boost. Rétt. Új. Það komið eitthvað líf í S-ringana, sýnist það. Eitthvað ákveðið búst. 10 mínútur eftir á leiknum. Nú er að dugið að drepast. Þetta er Berglind. Lappar bara inn. Þarna, Saga. Það eru 2. Fjölniskonur þreyttar. Það eru eftir að komast tilbaka. Hún skýtur bara og búlsaði. Búlsaði. Þarna er að sækja hraðar. Voru þarna 3. Já, sammála. Saga hefði kannski mátt koma aðeins nær markinu. Fjölniskonur voru þreyttar, hægja tilbaka. Það er að nýta svona. Og gott skot. Og Friðrika með rýpandi. Friðrika pressa vel. Caritas kemur út. Freyja fyrst tilbaka.
Stendur bara á sjálf á sig. Friðrika. Gott barátta bara. Félagskonur ná honum enn áttur. Eva lendir ykkur vesen að það. Vel gert. Strax upp og inn í miðju. Friðrika. Nexus stinga sér. Caritas spilar þetta bara örugglega, fristir hann. Friðrika er leiðin. Þetta þurfa ekkert endilega að skora. Þú þurfa bara að halda út. Heldur betur. Þannig að það er fínt að vera bara öruggur. Fjölniskonur koma. Vel gert að leggja hana. Og Elín. Saga sér venni. Og yfir á Kristínu. Það eru 2-2. Kristína. Skýtur að blokka. Nær hún satt aftur. Vel gert. Það er svo lengi að hugsa hana. Leggja. Apríl. Skota mark, vel gert. Kraftur núna allt í henni í S-ringunum. Það er eitthvað vaknað. Og klapp í markið. Skot, beint í varnarmannin. Það er að skjóta svolítið í varnarmannina. Það er að koma sér fram með þeim. Skorar ekki nema að hitta markið. Nákvæmlega inn í markið. Nákvæmlega. Afleitt sendi. Friðrika setjan. Og Friðrika. Þessi er inni. Kristína. Eftir skot frá Friðriku. Caritas Veran. Sittist Kristjana að skora hérna bara með maganum. Hún tjestaði bara hann inn. Sjáum þetta hérna. Það er afar mikið fagnarlæti í S-ringum. Staðan er þá 4-2. Friðrika kemur hérna, skýtur, Caritas Veran. Hvort hann hafi farið í. Hvað mjöðminn á henni? Já, Lærið. Þetta var ekki killuna. Ekki killuna. Þetta var fótboltamark. Það er alveg. En Sindri sá alltaf ekki kicking motion. Þannig að það hlýtur að róa hér. Það er 4-2 fyrir Fjölni. Þeir eru 7 mínútur og 33 sekúndur eftir. Já, Fjölnir tekur leikhlé, timeout. 4-2. Nú komið spennan í þetta. Jæja, þá byrjum við aftur. Hvað heldur að Sölvi hafi verið að segja? Ég var svo einbeittur á að reyna að ná þessu fyrir áhörðunum ég heyrði það ekki sjálfur. Ég hugsa hann hafi verið að segja Get the puck in the net! Nú erum við með momentumið. Við þurfum bara að halda áfram að sækja. Og Emil hefur örugglega verið að segja andstæðuna við það. Hann hefur Bara loka sagt þessum leik. setið bara einn en Og í stöngina. þetta liggur loftinu á Sigrún Agathu. Já, eiginlega ótrúlega þess að við ekki búin að skóra. Eiginlega. Það er kraftmikill leikmaður. Rosalega. Og Kristín, Freyja. Freyju. Arna á Friðriku. Sjá hvað þetta er auðvelt. Hún bara fer á milli þeirra. Það var ekki að vera snöðvelt. Freyja er búin að standa sér mjög vel í dag. Já, virkilega. Getur enginn tekið af henni. Flott, hún skjöldar bara sjálf. Finnur Friðriku. Friðrika er svaðaleg með pökkinn. Já. Nú þurfa þær að setja hann. Og svo aftur. Nei, ratar ekki inn. En allt í lagi tilraun svo sem. Jú. Freyja komið tilbaka, enn og aftur, virkilega vel gert. Og Friðrika missir ánum. Og þá Það missar á Elín. þessu stað. Já, geta þær svott með hraða. En Kristína
Kemst í þeirra. Og á Dagný. Koma þessu út. Hún er út. Flott sending hérna. Alltaf langt frá henni. Og Saga með tæklingu. Það má ekki. Saga fær 2 mínútur. Þetta er sem svona. Leðalegt. Leðalegt momentumi. Því miður. Ég veit ekki. Því miður ætla ég bara að segja, ég veit ekki hversu mikið þú mátt body checka í hverna íshokkí. Ég er sammála, ég kann ekki reglurnar. Ég veit að má stýra og ná upp fyrir ramma. Ég veit að eitthvað body kontakt er leyft, en það er spurningamerki hvar mörkin liggja. Ég held að fari stígandi. Þetta náttúrulega leita ekkert vel út, en mínum að þetta er flott tækling. Já, já. En ég náttúrulega þekki ekki hana, ég hef ekki spilað hana. Ég þekki ekki mörkin. Þú maður ekki að fá þessi Hvort það sé eitthvað mörk eða hvort að dómarinn myndi þetta bara sjálfur. Þyrfti eiginlega að fá eitt mark short handlið núna, sko. Já. Vel gert hjá Friðriku. Það er sterkt. Friðrika. Friðrika er að fara að Já. Já, 2. Nú þurfum við bara, nú þarf Lexa að horfa þessu upp, koma aðeins nær markinu. Og finnur Friðriku. Gott backcheck. Erlendur að það liðandi. Þetta á tækifæri. Skot bara. Hanna. Og svo snögga tilbaka þegar ennþá vinnum fari. Og það sækir Guðrún. Búin að standa sig virkilega vel í dag. Virkilega sterkur varnarmaður. Og Hilma, Guðrúnu, Lexa gestin í þetta. En tapar baráttuna batanum, en Apríl mætt. Vinsar að beita. Og Berglind. Þarna heldur nú nokkuð vel í hérna. Og Ylva. Og Bríett. Það er spurning hverju með kraft í löpunum vinna núna. Þetta var svona alveg rétt ákvörðun. Það var búin ennur lengi. 4 mínútur og 20 sekúndur eftir. 25 sekúndur í sögu. Ekkert æsing. Og þarna Friðrika gerir vel, en þar komast tilbaka. Næsti. Andrea. Vel varri. Og hann kemur upp. Það er recover Andrea. Og Dagný, glæsilegt blokk. Refford. Þarna er ykkur að fara fyrir. Saga er komin inn. 5 og 5. Spurning hvað við fáum út úr þessu leikina. Új. Vel varið Andri. Vel varið. Heppið að deflectioni fór ekki annað en beint í framan hérna. Virkilega vel varið. Búin að standa sig vel í dag Andra. Eins og flest aðra leiki. Heldur betur, hún skilur alltaf sínu. Þrjár og 40 eftir, rúmlega. Viljum sjá eitt mark núna, sjá svo alvöru spenni í þetta. Hvort að SR skori 1 upp og það takkir svo markmannin út af. Skora 2. Kannski að spáinn rætist hjá þeir og við förum í overtime. Gæti alveg verið, en ekki var Alexandra hendur og svona á hana. Og SR-ingarnir eiga ennþá leikliðið sitt inni. Það væri sterkur leikur að skora núna og fá svo leiklið. Geta að plana. Og Saga. Alexandra hefur tíma til að koma á það núna. Og droppar á nummer 7. Saga snýr, vel gert. Apríl. Og það byrði dómur. Apríl. Lexa. Tvöfaldur dómur kannski. Hærið, hún þarf að valda pöknum. En Röffing og Elinu. nú myndi ég taka kannski powerplay. Ég veit það ekki. Kannski taka leiklið núna. Við erum í powerplay. Já, þeir taka leiklið. Þessi er ekki að taka leiklið. Komið strax. Ok, hækkaði þessu.
Já, við heyrum nú alveg ágætlega í þeim. Ég heyrði þarna vinna face-off. Vinna face-off, crucial moment til þess. Ég heyrði líka skot, auðveldasendingar, skot. Það heyrði ég frá Axel. Ég myndi vilja sjá mark frá hann bara innan við 20 sekúndur. Já, helst. Hvort púli. Stefna hefur mig líklegast að komast í jafna stöðu. Það væri gott að fá mark núna. En gaman að segja frá því. Fyrsti leikur S-ringar sem hefur skorað 2 mörk í leik. Jó, það er jákvæmt. Getum tekið það með okkur úr þessum leik, saman hvernig það fer. Ég held að gerist eitthvað núna. Já, ég hef það á tilfinningunni. Það er búin að fá smá powerplay-æfingu hérna. Verður kraftaverk í Laugardalsvöll. Þetta er flott. Hún þarf að finna sendinguna. Saga, Anna, Lexa. Róleg. Gerir þetta rétt. Saga aftur á Alexandru. Hafnil að koma kannski aðeins nær. Erfitt að finna sendingu hérna. Vel gert hjá Hilmu. Nú vil ég sjá leið og komast inn í sóknarsvæði. Andri út. Fá 7. mannin inn á. Spila 6-4. Skora 2 mörk. Kraftaverk í Laugardalnum. Maður hefur gerið þetta trekk í trekk. Hættileg hreinsun annað hjá. Þeir eru það í powerplay. Hjálpa. Hjálpið henni. Ok, Friðrika fyrst inn á pökk. Snýr, vel gert. Snýr Guðrún annað sér, kemur hann á markið. Andrea fyrir út. Ylva kemur inn, það spila 6-4. Sendingin upp á Sögu aftur. Spila 6-4. Erfið sending. Og þar hreinsaði hann fyrir dómarann. Bartur á leiknum. Já. Það er gott bara lítir hérna. Skauta bara inn. Arna. Dropar hann á Sögu. Það ert ekki að fara að gera þetta í hóndinu. 1:40, tíminn vinnur ekki með þeim. Nei, afleitt sending. Gekk ekki upp þetta sinn. Nú þarf bara að keyra á þetta. Keyra strax upp. Áfram. Sjá sendinguna. Þarna, lengra. Flott. Nei. Það vantar þetta touch í sendingarnar. Þetta er ekki alveg að ganga. Og þarna fara Aprildóm. April 2 mínútur. Hooking líklegast. Þá er þetta svolítið að renna út hjá okkur. Hvað finnst þér? 1:15 eftir. Er séns? Alltaf séns. Það er alltaf séns. Það er rétt hér. Hætta þessu neikvæðni. Leikurinn opnari núna. En ekki svo opinn og hann var áður en að þeir fengu dóminn á sig. Já, nauðsinn að fá þarna dóm, líklegast. Þetta er slappa sendingu. Líka bara 8 sekundur í vélínu. Og það var mesta sem ég geti gert. Og sjáðu miðjuna. Nei, alltaf lengi að hugsa. Jú, sendingi kemur þó, spila það. Sendingi fyrir Lára meðan Saga er ennþá með kraft. Herðu, einhver hitti. Og skoti kemur. Hæstík. Friðrik að stað. Það Eva. Gott skot, Andrea sér við. Og aftur markið. Og kemur skotið. Nei, jú, andan koma. Flott. Það er haldið þó áfram að berjast. 5 sekundur eftir. Andrea. Og það rennur leiktíminn út. Já, margt jákvæmt sem verður að taka úr þessu leik. Neikvæmt líka kannski. Eitthvað sem þarf að fara yfir. En þó með betri leiki sem við hefum séð að spila.
Fjölniskonur. Mikið að færum í SR í Hag og einnig Fjölnis. Já, Fjölniskonur spiluðu þetta vel. Nýttu færin sín mjög vel. Nýttu færin sín og lokuðu þessu bara leiknum. SR í Hag. Lokuðu þessu bara leiknum. Emil gerði rétt, tók leiklega eftir að við skoruðum mannamarkið. Sagði þeim bara að loka leiknum og það gekk. Það er rétt. En það vantaði ekki tækifærin. Þetta var fjörugur og skemmtilegur leikur inn í Laugardalnum. Þetta er flott, takk fyrir okkur, vonið að við notið þess að horfa. Við þökkum fyrir þetta. Minnum bara á kallaleikin hérna í Laugardalnum. 28. nóvember. Allra mæta. Laugardalnum. Takk fyrir okkur.